hari dulu satu-satu ngomong ya. Hari ini kita bakal ASMR unbox ya. Aku pengen dapat yang secret ini, guys. Semoga dapat yang kelinci deh. Oh, kelinci. Diam. Oke, pokoknya secret ya, guys. Aku pengen dapat yang secret. Ini secretnya ada 2 ya. Ini yang pertama, ini yang kedua. BTW ini yang kedua. Terus Kak Anin berharap mau dapat yang Kuromi atau yang Keropi. Dia munduran. Aku berharap dapatnya yang secret atau enggak yang Kuromi dan Kuromi. Yap. Ayo kita ASMR. Nah, ini dia kita ASMR. Kan yang buka aku. Dapat apa? Oh, gila. Ini kesukaan aku banget. Munduran. Aku dapat. Oh my god, kalau kalian bertanya-tanya aku dapat apa? Coba. Rubah, ini yang secret, yang ini yang kecil mini. Aku dapat yang ini. Ini secret, guys. Oh my god, terus kita buka lagi ini yang dapat miniaturnya. Kita taruh di sini. Wow. Ini ada kopi. Apa ini yang tahu? Black dan ukrep ya. Nggak kelihatan. Ini ya. Kalau yang ini ada bento, ini ada bakso, ada bakso sama telur kayaknya. Tapi bento mana ada ya? Ada. Kalau ini kayak coklat. Ini apa ya? Nggak tahu. I love you tuh. Coklat ya. Ini Dove, guys, tulisannya. Kalau ini roti keju. Kalau ini wafer. Balik. Wafer, guys. Oke, segitu aja videonya. Video yang nggak jelas ini. Ya, nanti bakalan aku beli mainan lagi. Apaan sih? Oke, jangan lupa like dan subscribe. Dan jangan lupa follow TikTok akun. Dadah.